Gwersyll, fi'n berchennog Croeso Cynnes ers 2010. Mae'r siop ar Rheol y Brenin yn Gyfyrddin a ni wedi bod yn y lleoliad hyn ers 2014. Nes i brynu'r busnes 2010, enw blaenorol oedd Tŷ Hwnt. Amser wnaethon ni symud fan hyn, newid ei Croeso Cynnes. Yn benna, ni'n gwerthu cardiau, llyfrau, plant a oedolion, clustogau, canhwyllau, tegannau meddal, pob math o gynnyrch, rhan fwyaf wedi wneud yng Nghymru. O ran y Gymraeg, mae'n fi staff Cymraeg, arwyddion Cymraeg, yn defnyddio cynnyrchwyr Cymraeg. Ni hefyd yn defnyddio Facebook a Instagram, a ni'n gwneud hwnna'n ddwyieithog. Mae croeso i'r dysgwr ddod mewn yn amlwg. Gofyn cwestiynau os maen nhw moyn cyfle i nhw gallu prynu trwy'r Gymraeg, ymarfer Cymraeg gyda anwen sy'n ma bob dydd, a beth maen nhw'n edrych amdano.